Cuba Información. Nunca vencido, autoconstructor del humano, joven, hermoso, valiente, inteligente, culto, estudioso, seguidor, sembrador de la ciencia, brillante, guerrillero, estratega civil de lo militar, político, comunista cubano, conductor de mujeres y de hombres con fe, visionario del futuro de la humanidad, voz del mañana, de todas las vidas y todas las cosas, modesto, honrado. Los gobernantes acudían a conocerlo en su silla. Su obra fue maravillosa. Lo que siga es de otros responsables. Simplemente Fidel. Iraultza, momentu historikoaren zentzua izatea da. Aldatu behar dena aldatzea da. Berdintasun eta askatasun osoa da. Gizakitza tratatua izatea eta gizatasunez tratatzea da. Guk geuk, geure burua, geure ekinez askatzea da. Sus enemigos no dicen que esa hazaña fue obra del sacrificio de su pueblo, pero también fue obra de la tozuda voluntad y el anticuado sentido del honor de este caballero que siempre se batió por los perdedores, como aquel famoso colega suyo de los campos de Castilla. Fidelomentzeko deialdia egiten dugu, horrela justizia eta elkartasunaren kontzeptuak berak omenduko ditugulakoan. Gaur egun, inoiz baino gehiago behar ditugu. Fidel es un individuo con un cariño especial, que en medio de toda su lucha no cayó como a veces acontece con los personajes incluso de la izquierda, y abdican de su pudor y su ética. Zure egintza, ideia eta legatuak betirako biziraungo du mundu libreago, justuago, berdintzuago eta gizatiarrago baten alde borrokan jarraituko duten belaunaldiengan. No tendremos a nadie como él, tendremos a otras personas maravillosas y nosotros seremos los que tengamos que ser, pero él es una inspiración. Kubako iraultza, duintasun eta borrokaren eredu izan da eta hala izaten jarraitzen du kapitalismoak eta sistema imperialistak dakarten injustiziaren aurrean, eragiten duen desberdintasun ekonomiko eta sozial gero eta larriagoaren aurka altxatu nahi duten munduko herri guztientzat. La historia parlará de sus hechos gloriosos. Prefiero recordarlo en el rincón del día, en que miró su tierra y dijo soy la tierra, en que miró su pueblo y dijo soy el pueblo, y abolió sus dolores, sus sombras, sus olvidos, y solo contra el mundo levantó en una estaca su propio corazón, el único que tuvo. La historia arreglará sus cuentas, allá ella, pero lo vi cuando subía gente por sus hubiéramos. Buenas noches, historia, agranda tus portones, entramos con Fidel, con el caballo. Llegó el comandante y mandó a parar. Se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar.